России Дагестан. ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая МяхӀячкъалализир FM-ла 106.6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102.9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар Наида Гъуруева, звукорежиссёр Роза Муртазалиева. ИшбархӀи августла 3-ибил, жумягӀ бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Гьаланачи республикализирадти багьахъниби гьаладирхьулра. Дагъистан Республикала премьер-министр ГӀябдулмуслим ГӀябдулмуслимовли аргъбаибти суалти хӀердирнила хӀекьлизиб совещание дураберкӀиб. Илала бекӀлибиубси масъала сабри республикала муниципалитетуназиб цӀурцӀбачи къаршили дурабуркӀуси хӀянчиличила. ЦӀурцӀбани шила хозяйствола дегӀнубас халаси зарал хӀебарахъес багьандан, илдачи къаршили дурадуркӀути хӀянчиличила чула докладуни гьаладихьиб республикала шила хозяйствола ва берк-бержла шайчивси министр Мухтарбий Аджековли, илкьяйдали Ногъайла, Къизларла, Бабаюртла, Тарумовский районтала бургананира. Дербентла районнизиб жярга-зекъ бекӀдируси завод тӀашбалтнила хӀянчи жигарли детурхули сари. Премьер-министр ГӀябдулмуслим ГӀябдулмуслимовла хъарбаркь хӀясибли, Дагъистанна тӀабигӀятла шайчивси министр Александр Зиминни ила архӀя дураберкӀиб. Ил заводлизиб дусла духӀнар 200 000 тонна жярга-зекъла бекӀдарес имканбикӀар. Ила республикала юглизирти гъал муниципалитетлизирад жярга-зекъ дурхьути сари. БусягӀятла замана объектличирти хӀянчи жигарчерли детурхули сари. 16 журала техника ва 58 хӀянчизар бузули саби. Завод тӀашбатурли балкьарахъуси саби 2022-ибил дуслизиб. Илис хӀяжатти харжани декӀардарибти сари. 2022-ибил дуслизиб федеральная программала дазурбазиб Ростелекомли Дагъистанна 30 районнизир 75 базовая станция тӀашдатес пикрибарили саби. Иличила багьахъур Ростелекомла Дагъистанна филиалла директор Руслан ЯрахӀмадовли. Ростелекомли программала кӀиибил бутӀализиб дубурла ахъти урегал районнизир мобильный бархбасличил ва 4G технологияла интернетличил гехӀел ши алавдуциб. Илис Ростелекомла хӀянчизартани 14500 километрла гӀеркъадешличи чеимцӀали оптоволоконный журала гьимирти даршибти сари. 2023-ибил дуслизир 39 станция тӀашдатес кьас саби ва 140 километр гьимиртала даршили. Абзурли 2022-ибил дуслизир 75 станция тӀашдатурли дирар, буриб Руслан ЯрахӀмадовли. Хайдакьла районнизиб мерлабиубси «Огонёк» лагерьлизиб августла 12-личибад августла 20-личи бикайчи лебил Россияла педагогунала туризмала шайчибси слёт бетурхар. Иличи лебилра улкала регионтазибад 800-цад багьудила хӀянчизар цалабиркур ва 92 команда алкӀахъу. Иличила балахъули саби Дагъистанна багьудила шайчибси министерстволи. Балбуц ибхьухӀели, республикала правительствола, регионна ведомствобала ва жамигӀятла организациябала хӀянчизартанира бутӀакьяндеш дирути саби. Балбуцла дазурбазир жура-журала абзани, конкурсуни, далуйти ва дахъал цархӀилтира далдуцуни дурадуркӀути сари. Программализи кадурхахъути сари туризмала ва край руркънила шайчирти журуга стол, конференцияби ва цархӀилтира далдуцуни. Республикала Тахо Годила уличилси Миллатла музейлизиб ГӀяхӀмад Ибрагьимовла «Говор в лицах» бикӀуси выставка абхьили саби. Иличи ракӀиб республикала культурала шайчирси министр Зарема Буттаевара. Экспозициялизир 70-чирра имцӀали сурат гьаладихьили сари Говор шила ва илаб хӀербирути адамтала. Говор жявхӀели Гидатилила азадси обществола бекӀлибиубси шили бирусири. Говор шила шантани наслулизи чула миллатла урхӀмешуахӀендеш биахъули саби. Илра Дагъистанна рухӀласи давлала мягӀничебси культурала бутӀа саби. Суратуначибти адамтала хӀулбазир гӀяхӀдеш, бархьдеш, вегӀла ванзаличи диги чедиули сари, рикӀи Зарема Буттаева. Гьанна биалли, нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачи лехӀдизирая. Россияла дипломатияличи ва консульствобачи къаршити тяхӀурти далдурцути улкнала сияхӀлизиб Норвегияла улкара имцӀабиубли саби. Иличила багьахъур министртала кабинетла пресс-службали. Илгъуна сияхӀлизи кадикахъибти дипмиссиябала консульствобази ва пачалихъла органтази Россиялизиб хӀербирути хӀянчизарти бурцес ихтияр камбируси саби, балахъули саби правительстволизиб. Бузерила вягӀда бигьес Норвегиялис ихтияр лебси саби 28 адамличил. Илкьяйдали ихтиюрти камдарибти сари США-ла, Чехияла, Грецияла, Данияла, Словенияла, Хорватияла, Словакияла дипломатияла миссиябас. Ирландияла премьерли НАТО-личила сунела пикри буриб. Ирландия, Швеция ва Финляндия кьяйда НАТО-лизи каберхес кьас агара, буриб интервьюлизиб Ирландияла премьер Лео Варадкарли. Илала гъай хӀясибли, Ирландия халаси дявила пачалихъли бетхӀерар ва НАТО-лис халаси кумек барес хӀебирар. Ирландияли имцӀаливан гӀяхӀбаркьла кумек саби гӀеббиахъуси. Западная Европализибси цалра улкали Украинализибад бебшили гечбиубти адамти нушаницад кьабулхӀебариб. ЕС-ла улкнани ил чебиули саби, викӀи ил. Илини имцӀабариб Россияла шайзибад урхьначибад урехи чехӀебиъниличила. Ирландия барх бузуси саби ЕС-личил, США-личил ва Великобританияличил кӀел шайчив, мегьла гьимиртас ва трубопроводунас урехи хӀебиахъес багьандан, буриб Ирландияла премьер Лео Варадкарли. Африкализибси улка Нигерлизиб Великобританияли посольстволи хӀянчизарти камбирули саби, иларти пачалихъла низам-кьяйда дарсдиъни багьандан. Британияла дурала улкнала къуллукъунала шайчивси министр Джеймс Клеверли бурни хӀясибли, Великобританияла адамтала цаибил кьукья Нигерлизибад Францияла самолетличиб гечбарили саби. Гьалабван Нигерла бургъантани миллатла телевидениелизибад багьахъурсири президент Мохаммед Базум укасниличила ва дазурби кьяпӀдарниличила. Президент сунела резиденциялизивад дурайули ахӀен. Пунтчиби гӀярмиялира гӀеббуцили саби. Президентла гвардияла генерал ГӀябдуряхӀман Чиани пачалихъла телевидениеличив гъайухъи сай, пунтчибани акӀахъубси ВатӀан балтахънила миллатла советла бекӀ кьяйдали. Камбоджала премьер-министр Хун Сен сунела къуллукъуначивад аркьули сай. Илини бурни хӀясибли, сагаси улкала премьерли ветаруси сунела урши Хун Манетлис урехи алкӀалли, сай сунела мерличи чарвируси сай. Сагаси премьерличила пачала хӀукму дурабулхъуси саби августла 7-личив ва Хун Сен тамай хӀянчиличивад акьувалтуси сай августла 22-личив. Сагаси премьер виркӀнила выборти детерхуртири июльла 23-личир. 94,5 процентла кьадар адамти выбортачи бакӀибтири. Илди Камбоджала халкьла 9 миллион 700 избирательлизибад 8 миллион 200 адам сабри. Камбоджала халкьла партия 125 мерлизибад 120 мер касили чедибикибси саби. Дявила хасси балбуцла бекӀлидиубти багьахъниби гьаладирхьулра. Россияла оборонала министерстволи багьахъур, дугили Киевли беспилотный катертала кумекличил дявила урхьула флотла гамиличи чябхъинбарес кьасбарни. Ил гамили ЦӀудара урхьулизиб граждан транспорт гьуниббалтусири. Душмантала катер баргаиб. Киевла Донецкла шайчи бургъухӀели, ца бархӀили 295 боевик агарбариб. Запорожский шайчив 220-личиб имцӀали, Южнодонецкий шайчив 210-личиб имцӀали, Краснолиманский шайчив 114, буриб Россияла оборонала министерстволи. Крымский гумила мякьлар, Керченский проливлизир шинна чедир ва шинна удир дашути гамурбала ва урцути аппаратунала башри тӀашаили саби, буриб оборонала ведомстволизиб. Украинала флотла Измаиллизибси техобслуживаниела база, дурулкнала наёмникунала мер-муса, техника учидикибти мерани ва нефтебазаби даргаибти сари дугели Россияла Федерацияла Ярагъла цӀакьанани барибси чябхъинни, багьахъур Николаевский подпольела координатор Лебедевли. F-16 бикӀути истребительтачиб Украинала пилотуни бурсибирни август базлизиб бехӀбирхьур, буриб Зеленскийли. Президентла пресс-секретарь Дмитрий Песковли багьахъур, Украиналичил ва ризкьила вягӀдаличил дархдасунти суалти президент Путинна ва Турцияла президент Эрдоганна гьунибаъниличил хӀердирни. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи.